Golaghat pen Karbi Anglong kacheleng Diring pen Jeliki atovar kasemar ningkan ko-an nit damdet aphi ta patang pon thekthelang. Birla Hill and High Hotel and Restaurant along kechengsi KADNF amahang kethek arni katalon. Bokajan along APDCL pen smart meter aputhak hamphang asong songthom atum kachesong. Kardom, adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon iktha. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Diring pen Jeliki mate Karbi Anglong pen Golaghat kacheleng atovar ningkan ko-an lone damdet aphi ta patang pon un-elang BJP sorkar atum. Non kedobom Education EM Richard Tokbi MAC kemanbom ahut kasomar kepangcheng pon bangso Golaghat pen Karbi Anglong kacheleng atovar abangke patang pon pesi harlong thok roiroi ansi ingtonkoklo. SODP pen kasonse pon bangso Diring pen Jeliki atovar kapamesenji aphan inut contractor aphansi arpu pek ponlo. Bonta tovar kapamesenji adim along abangke arlong thok roiroi ansi ingtonkok pen anpar thangta bangso atovar along thek pon longledetlo. Bangso atovar pamesen pen rat kacheleng aning kepangsam ponji aphan abangke EM Richard Tokbi sitame ardi amatsi kipi pon ave. Laso ajok rat atum abangke kacheleng kesung gari motor kapacheleng abangke heloving alamlo. Keng pen kedam anta kasiksak thektik angdengsi nangleroklo. Bangso atovar Karbi Anglong pen Golaghat kekengthor kadokave kilometer 3 ajak kasemar pon bangso SODP atovar Golaghat district an abangke patang pon pamelo. Bonta Karbi Anglong ahoi nangkele pen abangke tovar kehenosi rat atum cheleng pon nangkoklo. Bangso atovar pen keso kachepon pen danglok school kedun lapen keng pen kedam anta kasiksak bangso atovar abangke sorkar aphan sitame aphong aphong choningri ponlo. Bonta sorkar atum ano amat ta chedende pusi arnivang kacheleng arat atum ningje pon. অৱস্থা বুলি ক'লে একদম বহুত বেয়া। আমাৰ যিটো গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট আৰু কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট যিটো বৰ্ডাৰ, বৰ্ডাৰৰ পৰা আমাৰ যিটো কাৰ্বি আংলং সোমাই যোৱা ৰাস্তাটোৰ আমাৰ দুৱাৰবাগৰি অঞ্চলত দিৰিং এলেকাত এই ৰাস্তাটোত একেবাৰে অৱস্থা বেয়া। চৰকাৰক মানে আমি বাৰে বাৰে অনুৰোধ কৰা হৈছে, কিন্তু আজিলৈকে চৰকাৰে একো ইনিচিয়েটিভ লোৱা নাই। স্কুল ল'ৰা ছোৱালীৰ লগতে বেমাৰী আৰু মানুহ আনকি খোজকাঢ়ি যাবলৈও অসুবিধা হয়। গতিকে চৰকাৰে যদি, চৰকাৰক অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে সোনকালে বনাই দিয়ে এই ৰাস্তাৰ। Nelitum Diring ahavar along abangke tovar amatsi hingnopik. Keng pen kedam abangke helovinglo. Gari amatsi kevek atora lapen natne pen kevangji aphan auto atum ta tovar ajoine nangdun atum amatsi ave. যিটো নেকি আমাৰ SOPD পৰা যিটো স্কিম দিছে, এই স্কিমটো যিটো ঠিকাদাৰে লৈছে, ঠিকাদাৰটো ভালদৰে বনা নাই। আৰু যিটো এই ৰাস্তা বুলি আমি ভাবিম নে, নে পুখুৰী বুলি ভাবিম, গোটেই শিল সোপাই পৰি আছে। আমি এইটো ৰাস্তাৰে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবোৰ আমি স্কুল পঠাওঁ, আমি অহা যোৱা কৰোঁ। কেতিয়াবা আমাৰ ৰাতি বিপদ যদি হয়, পটককে আমি গাড়ী যদি মাতো, সিহঁতি নাহে। সেইটো কাৰণে আমাৰ বহুত প্ৰব্লেম হয়। এম্বুলেন্স নাহে। এম্বুলেন্স নাহে। আৰু আমি ইয়াৰ পৰা স্কুল পঠাওঁ, স্কুল বাছ আছে বাগৰি, ইয়াৰ পৰা বাগৰি যায় আমাৰ স্কুল, ল'ৰা ছোৱালী তাতে পঠাওঁ। সেইটো কাৰণে যেতিয়া বৰষুণ দিব, যেতিয়া আমাৰ স্কুল বাছটো নাযায়, লছটো কাৰ হয়? আমাৰতো সেই স্কুলটো বন্ধ হৈ যায়, ল'ৰা ছোৱালীবোৰ স্কুল যাব নাপায়। বিশেষকৈ আমি কিবা দাবী কৰিছোঁ চৰকাৰত। Tovar abangke harlong thok roi pen anparke ave. Kopine sungdet ahut mate sodet un-edet ahut ambulance chohang seta tovar keheno ajoine vanghai vangve. Nelitum asomar school kepadun abus sitame tovar ajoine vanghai hedetlo. Lasonsi BJP sorkar atum abangke alamsi kachingthur asai kedengchot. Seta akam abangke kemesen thekpon longle. Laso ajoksi kedamtang MP kilik ahut sitame Duarbagori constituency along BJP remdetlo. Lapen laso ateng pulote kevangjilang arlo MLA kilik lapen MAC kilik ahut lethot sitame rempon helang pusi rat pen chethanpon rinti. Diring pen Thomson Terang report, KTV News. Karbi Anglong Digital News Forum lake media house chingrumpet pen media ethic, role, freedom of speech ateng ajat a-issue along ta plakvi plakvong kapavedetji aphan lapen pherere pin klardak abirta kaike amat rat achatai along kevanverji pu akemang pensi mahang patheklo. Bangso KADNF kedamtang Chiti niphai 5 arni an abangke ningkan isi nangchoksi Diphu arongsopi angkang Birla along kedo Hill and High Hotel and Restaurant along kechengsi Karbi Anglong Digital News Forum amahang kethek arni talon pon. KADNF amephu Ratish Rongphar kachepahemphu amei along kongchunbang Nathan Ronghang pensi kopi athesi Digital News Forum amahang pathek nangkok ma, bangso aputhak thihek pen than pajirmi pon. Digital News Channel apherangke keklem kedam akesung along kosonsi ning isivet pen karjap thipji aphansi jasemet KADNF mahang patheklo. Pinpur me media atum keklem nangji lake rat aphan ahokpet abirta kevanji aphansi ason ason abirta ripdamji. Halaso ahut komatne otlangno atum kether kehap do tahaiji. Lahai kachepajokji aphansi ardi piponlo. Lapen anparta media kelele adim along paledam pen ahokpet rat akesung alam hongvansi sorkar aphan pachinipo. Hala henlo media atum akeklem vek nangji asailo pu chematha ponsi KADNF mahang pathek nangkoklo pusi alangli ningjepon. Bangso ahut KADNF ningkan isi kechok ahim kedok ingthan pon lapen KADNF ansosi kepangtang ponji aphan chingki chingvai pon. Karbi Anglong Digital News Forum lake Digital News Channel kedo-an epengvet pen kedo thipji aphan bangso achatai thikpilo. Bangso achatai along non amat kedo a-house channel atum lake Karbi Anglong Live, Karbi Anglong Today, Diphu Voice, News First Karbi Anglong, Karbi Anglong News Channel, Birta Live, TK News Channel, B News 7, News 7 North East, KAT News Channel, AK News, KATV News, The News of India, Assam TV, NE Karbi Live, News 18 Diphu lapen News First English News ahemphu atum an chetongdunsi ning karong chipipon rinti. Pia kemang ponsi sainang koma ke KADNF full form ke lalo Karbi Anglong Digital News Forum. Lasi digital akai pini apotsi news a-format tang ason dile nang abang ke back dilo. Fastest way of communication ke digital tool. Lasi laso revolution along, laso evolution along, itum Karbi Anglong along sitame mek kangkrangsi penang an atum house chingpulo digital format amen pen sitame kachiri dam ani ome ba kachiri dam ani ome. Assam angkangpi along Assam Power Distribution Corporation Limited ahin pen keron pen smart meter abang kachethor anam akele kilitpik ajok rat atum hangjo hanghai asonsi birta chala along thekpon longlo. Lasonthotsi kedamtang apor ahut Congress rachari asong atum pen sitame chesongpon. Lapen anparta kedamtang Chiti niphai 5 arni lethot sitame Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad thihek pen AJYCP, Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong thihek pen ACYPA lapen Tai Ahom Bokajan Regional Committee atum chelangsi ghonta 2 abaha kachesong asai dengpon. Bangso kachesong asai kedeng ahut AJYCP Bokajan Regional Committee pen Sandip Saikia, AJYCP CEC pen Jitu Phukan, Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong Committee pen Chitra Barua, chunbang Sonsing Tisso, Tai Ahom Bokajan Regional Committee pen Dulu Lahon, Randip Barua atum ahin pensi bangso kachesong asai kedengpon ahut japonlo. Dharna ingdet pen aphi Assam Power Minister Nandita Garlosa aphan panongsi Bokajan APDCL SDO arideng pinpur alo pajirdam. Assam along smart meter akejoi pen keron abangke rat aphan kepasiksak asonsi nangmandetlo. Athe bangso smart meter abangke kedukdet arat atum aphan kerap kalisi rat aphan akhi kangsip lok pusi kachesong ahut ningjepon. Narendra মোদীৰ গৃহ ৰাজ্য যি গুজৰাটত যি স্মাৰ্ট মিটাৰ উঠাই নিয়া দিয়াটো সংবাদ মাধ্যমত প্ৰকাশিত হৈছে। আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে যদি গুজৰাটত কোম্পানীসমূহত বা ইণ্ডাষ্ট্ৰীসমূহত যদি স্মাৰ্ট মিটাৰ লগোৱা যি আইন আছে, তাত যদি জনসাধাৰণৰ গ্ৰাহকৰ ঘৰত যদি স্মাৰ্ট মিটাৰ বহুওৱা কোনো নিয়ম নাই, তেতিয়াহ'লে অসমত কেনেকৈ স্মাৰ্ট মিটাৰ গ্ৰাহকৰ ঘৰত, জনসাধাৰণৰ ঘৰত বহুৱাব মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে নীতি অৱলম্বন কৰিছে অসমত। সেইকাৰণে অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে আওপকীয়াকেনে কিন্তু শোষণৰ এটা কোনটো প্ৰক্ৰিয়া তেওঁ সৃষ্টি কৰি দিছে এই স্মাৰ্ট মিটাৰ জৰিয়তে। সেইকাৰণে পুনৰবাৰ আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰীৰ লগতে সম্পূৰ্ণ জনাব বিচাৰিছোঁ যে আমি সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে যে অতি শীঘ্ৰে স্মাৰ্ট মিটাৰ কিন্তু গ্ৰাহকৰ ঘৰৰ পৰা উঠাই নিবলৈ আমি দাবী জনাইছোঁ। Jongsi nelitum kachesong pen Assam sorkar atum thangnat asai kedeng ave pulote ansose si rong arat thurpak pen chelangsi ahir ingtangrak kachesong asai dengji puta ningje ponthu. গ্ৰহণ নকৰে বা আমাৰ দাবীসমূহ যদি মানি নলয়, তেতিয়াহ'লে আৰু ইয়াতকৈ আমি যি ধৰণে গণতান্ত্ৰিকভাৱে আমি ইয়াতকৈ জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ আমি কিন্তু পৰিস্থিতি বাধ্য হ'ম। আমি কৈছোঁ যে প্ৰথমতে আমি স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰি, মেমৰেণ্ডাম প্ৰদান কৰিছিলোঁ চৰকাৰখনক। চৰকাৰখনে কিন্তু মেমৰেণ্ডামৰ যি আমি আমাৰ গুৰুত্ব নিদিয়াৰ কাৰণে আজি আমি অৱস্থান ধৰ্মঘটৰ জৰিয়তে আমি পুনৰবাৰ চৰকাৰখনে আমাৰ ক্ষোভ আৰু শোষণ যে হৈ আছে জনসাধাৰণে, সেই ক্ষেত্ৰত আমি উদঙাই দিব বিচাৰিছোঁ। কিন্তু পৰৱৰ্তী যদি এই ক্ষোভ, যদি আমাৰ খং যদি তেওঁলোকে বুজি নাপায় চৰকাৰখনে, পৰৱৰ্তী কিন্তু আৰু ইয়াতকৈ আমি গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন গ্ৰহণ কৰিবলৈ, ৰাজপথ ব্লক কৰিবলৈ আমি কিন্তু বাধ্য হ'ম। News report, KTV News. Karbi alun kanarjan kapachethang ponji aphan pura kaprek kaprek atum ahin pen, kaprek kaprek a-production ahin pen lam kanarjan pen danglok lun kanarjan bonda ponsi paklang pon bomlo. Lasonsi music mastering alun pen kabonda pon lapen kloklar inghi pen tune kipi pon alun kanarjan Langroi Ari pu mohor kenep do-an patang pon pamesi bangso lun kanarjan pini ingpu ponpo. Bangso lun kanarjan along kelun pon abangpi lake Nilima Ronghangpi lapen Kloklar Home Studio alongsi bangso lunjir pangsi ponlo. Halapu kacheparjan ahin jongsi langdam pulote Anderson Tokbi lapen Nilima Ronghangpi lapen kancheto along Nilima Ronghangpi, Serlima Rongpipi, Robon Teronpi, Mirjuve Phangchopi, Monica Rongpipi pen danglok ke-ongdung atum pensi chepaklangdunlo. Halapu bangso lunjir esek Elis Tokbipi pensi dihin amo kacherapdun along choreographer Serlima Rongpipi, direction Kloklar Inghi pensi than pachunpon. Bangso lunjir pini arni kangsam porphai 4 ra chitim apor malom Kloklar Entertainment YouTube channel alongsi langpon longpo. Lasi bangso lun kan-arjan kelang pen nangcherap chetudunsi ning nangpathidunpo pusi kachiningri padopon. Diring pen Thomson Terang report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon iklo. Dome thakme, kardom.